ke au le apakele ma le whanoalo. Wai whakuri mapoi a wale ma ulunga le so. Pe wai songa kai o saulinga ia maronga wa. Pa ia po lau kai ngā ruenga ia e whapira iaku whakalofa i le nganga kungi whawano. Ole pa ia e sa mō poko ia e whapira iaku. Ia e manga ko le wakar kai whakurangai ngā kako ki a makai. Ia ngā whapela si whamkalanga ia ole a. Waku le songa le whapira ngai ngā. Ia e amaka lia le kako saulinga whara ainga le ia piaku. Le suafa man malo Yesu tātou whaola ngā o le kalesia whatalo whātu i le pa ia o saone pa ia leo whainga luenga tofi le atua mo tau whaltua o mātua pensione o le kalesia mo tau whaltua le ngā tailea o whaafengai ngā taulangi so se kalesia le ngā tailea o sa mo pot ma lor se fu manuia fa aftai le tua e ne avan wa fa auru tatou maua e fa fongam fa longlongo iai soifua o lana wauna le fionga ia le malu o lea ona o le haso nei u whaptua mo le family service ia wa tarusanga mai e le ainga i le whanga ia o lo iai se pese ia e whapitoa mo le nei aso le ala leo pala o tu mal fanolo lu tu malu si o tatu tu lai ia o lo langi ele fanga pese lea ia ma mai tonu le sa o le fionga ya le malu
Fa mole mole au yengi si alo faanga. Olo tau avano nei e moli moli mai ai. Faanga moli po. Mole a fionga ia le manu. Le ata tu tapo ya tu ile tu se tu la i mai fa mole sounding mamalu yo to vivi atu ile vivi atu yo to ile au wai le lama wia au wai fa va lava lo na lo fa e sili le aso yo ti ai ai lo le aso e fa na mai ai amuia e fa no noa a waifa mafana ina ilato. Praise the Lord. Give thanks to the Lord, for he is good. His faithfulness endures forever. The day of death is much more than the day of birth. Blessed those who mourn, for they shall be comforted. On talo mo le ngang paia, tata wi fo mo talo. Wo mato mai le ie le vaenga o le afiafi. Se ia o mātou a langa mawhaaftai alo wanga le soifua o la o auna i ale manu. Ai pangala lea le ie, o i mātou lava o tangata le ato atoa. Fio mai a leilo lava ngang pa ia. Festo sonina wha mawhanawhana i mātou. Mai a whamamaina o mātou tangata sa i toa tasi. Ia o whātua le tāpua inga i lau fio i le awa mani mi ngā o te tauai. Ma ia vi ai pēr lo suafa e whawau. Iesu Keriso o mātou te talo mo le atuai. Amen. Alala i lalo whaftai teli. Tātou pese atu i le pese ua saunia.
ia e ua o mai le whaasalonga o le Pulkaname I Molimau. E au pe au na motu le pau silafia pia upo le atinu. O nolo o iai lunga o le taitai o Reverend Sinapi Nufua Inga. Ia ua le o ona taunu umai le sunga le whaafengainga. Ia le ufai mai wau ua iai le sui mamoi. O lea la ua o tūla I atu ma le whaaloalo, te le lava e soli tūlo o tō malu, o lea e ala le mafuali I le sua tamā e kalesia, le au whai ngaluenga tatofia le atua, tamā pensione, ma lolo, ma le paia o Samoa poto tainane, le a fionga konsula ma le whaletua, o lo ingoa o se vai mulitano, ia o ma ua lea, ma le a fionga I a Lemalu, Henry Lemalu, ia nei te ufisiri pia I se awa le una sause e vai. Ia atonu stainga tala le ngafa o pepe e tau le ainga I le sunga le fionga ia Lemalu fa pena le sunga fa fengainga o lo ma o ngalue o ia I le tausi le unu tu le asfitu I te tonu Griffith I Australia ia o lo manga lue mo to lo I Melbourne e le na sila fia ia profesa wai lea le fai au le tutu atu mal fa lo lava fa aftai au le avano le nei fa mole mole o lo ia I por kala me fa solonga o moli mau ia o le atu ina atu le avano il fa solonga na iai o le painga mua ia o le tun mafono la mata mal ainga a soa e ai o le ata ma le ainga o le malu liana ma le ainga o liana ia si whaasolo e numela onu ia whaasolo e le crain kits le lato item I tātou te oa ia I le por kalame na ia te tonu ia o le a ngā solo lon tulanga e pe ia na iai le nei sa uninga malu ia malo whaaloa lava whaaftai. God is good all the time. Ia tsuafa man malo tatu ori faolo Yesu Keriso mātou te whatalo whātua I le paia ma le malu o sao nei. Ia tulou nau tau paia whaleanga nuu ma paia whaltara lei. Ia e matua le tuu I le. Au whainga ruanga tofi le atua o whapenao na tātou awai whaatasi le ne fiafi e moli mawina ia sauninga whale ainga o le fionga ia le Mamea ia Leatuāvao Lemalu Faleupolu Fagamoa Lemalu ia le lava ona motu o le pāua I lo le pongai ia e peo na outou sisila atu ia o tunu mafono lau mata ia o au nei o le to'olua mafono lau mata le malu ia le ulu matua a le fionga ia le Mamea ma le tina ia faumui tau sala le malu. Ia taluai ona e vai lava le loto le to'olua ia o le ala le pei e fai e iau masui e fai se upu e to mua ai lo mātou tutula. Ia. But I would like to take this opportunity to give it to the kids. Anyone want to say something to remember their grandfather? Okay. I'll do it again. God is good all the time. Amen. And that's me. Nah, I'm joking. I'm Xavier, and I'm the eldest grandchild. I'm not very good at but for that I'll try.
While I was sitting down in the last 2 minutes, I tried to scribble up something to say for Dad. Yeah, I'm not the best speaker in my family. For my generation, the best speakers would be Shananya and Serafina. And not just normal speakers, JBL speakers. Very loud. But yeah, calling him grandpa, we're grandchildren, it just doesn't quite seem right. He's more of a father to us. That's why we all call him Dad. To me and my cousins, he was like our father. He showed up in all the ways that matter. Dad was a God-fearing man who lived his faith every day. Not just in words, but in how he loved us. Not just us, but his whole family and extended family. He didn't have much to say to make an impact because his actions spoke for him. He liked to give. And not just money for his grad, he gave lectures, life lessons, a little bit of hidings here and there, just to keep us in line. But for me, I'm all over the place. Dad, I'm sorry if I ever disappointed you in any way. I was going through a very dark time in my life, as my closest family would know. And even at my lowest, Dad was always there to support me. I'm a man in almost 30 years old, and while I was out at my girlfriend's house, he would call me, would message me to see if I'm safe. Or he would call me to get him a steak and cheese pie from his favorite bakery. And I'm very proud that I was the one to get his very last steak and cheese pie. He accepted me, he accepted my girlfriend, Ruta. Girlfriend, we're not married just yet. But a couple of days before he passed, he did give us relationship advice. So, we will get married one day, Dad, I promise you. But for now, we just take it easy. And that's all from me. Thank you very much. Love you, Dad. Hi, everyone. I'm Jordis. This is my partner, Samu, and my kid, Ezekiel. I'll try not to cry. I'm one of Dad's many grandkids, and I don't have much to say, and I'm also not the best at public speaking, but I'll try just for the sake of Dad. I'm just gonna start off by saying how amazing Dad was as a father figure to me. He was very humble. He was humble and quiet, but he was pretty intimidating, especially when it came to asking for permission to hang out with my friends. But honestly, I wasn't the best behaved kid. I got plenty of lectures during my time with Dad. And he always told me that I would realize that he's only telling me off because he loves me. And he wants the best for me. I'm gonna miss hearing him yelling out my name just to make him coffee or even pluck his white eyebrows. Or just getting told off for missing school all the time. I'm just gonna miss the little things he used to tell me. But just knowing he's not in pain anymore and finally getting to rest makes me feel at ease. I love you so much, Dad. And I'm grateful for the things you did for me. I know it wasn't the easiest to deal with, but it's a blessing to be a daughter to you and to have spent most of my life with you. Thank you. Jalafa. My name is Suli.
I love you, Grandpa. I will always remember you coming out of your room every morning. And then when I say hi, you always smile and you always wave your hand at me. I still hear your voice yelling out my name to make you happy. Even when I was tired, I still come with every bit of strength in my body to make you happy. So that you can drink your happy while you watch your TV. I thank you that you always came to pick us up from school. Even when I took too long, and I just had to say goodbye to my teachers and come back. And you would always come when it was raining. We had to walk in the rain sometimes. You would still ask us if we wanted to eat anything. And also Grandma. I still hear you laughing in my head as if you were right next to me. I still remember when we would watch TV and then when you would fart, you would always blame it on us. Love you, Dad. I will always remember you, and I will always study for you hard. Leo se aso wha no nōra tātou waso. Misia lava o no mawhtanga. Ai, e nau foi le loto e wha umi mawhtanga. Pei tai o tātou wola wa umana tu mata manga i lea tua soifua o tātou waso. Awawa ai ta mao le a inga i taimi o. Pea ngai mati ngā ma. Puapua ngā ma. Mo allo. Au to ai tau nu mai New Zealand i lea so luas furuono au kuso i le tau sanga i lua fes fuma le tomu. A whai tau i ai o le sifurulua nei o tau sanga ia manai maasina talo na maafuta marita maa o le ainga. Mo le sila fia i le au fia ia o lo o mātou nofo whaatasi marita maa maritina o le ainga. Ia vea foi nei taimi e. E mo ia e leo toi whaarongo mai la tau o e o whala au i eile atua. Ia pia vea foi nei taimi e whai esina whaamawala longa foi lea i ta maa o le ainga. O le a foi se tau tua. O le a foi se tari a so alo. Tun mafono lea ma le whanau. Ia. O lo soifua le atua. O ma foi na maliu le tātou wali o Jesu Keriso e mā ngalo ai mea uma. Tau tangata i mai o lo whapena o na o ofu ina le ofu lea. O na o mana tu aile. O le tala ia e lia. Ma le tama leo. Le taimi o le a ave o la ina i e lia le la. Tau muli ai a e tei. Pai atu leo. O le ase meo te fia whaia mo. Ai whaapea mare tani e. Whaarua mai alo nganga i atea. O le ofu lea. O le la ei o le toi ina lea wan. Sa tu ina mai. O te whaaua uina ai le ngā ruenga. E le ngata i le tau singa o le tina o le ai. Ia e whaapea whoiro mātou vāna no fuai matua whaafine mauso. O le mea e ala i ona mana tua pēle nei tamaa. E nofo lava le toi ina lea whaapea mai. E vili teine. O se tamae. E nau i le nofo whea lo whani. O lana lava lea ta talo pe a whaia a mātou lotu o te maitau ina pea.
Ia, ola i whitau siai ma le whengana lea, a ia tū maulo mātou nofo whea le whani. O le la ua fo i lea tima inga ma le tinā o le ainga. Awa ai atu ua wha le tonu mai, se tasi, o tua whaafine po se uso, o le mātou lawa ia, i e whapena. E e fo i taimi e le bili ai, e le talanoa mai, ia e mātou te i lawa ua, ua tu ua le tamama le tina le mātou whani. O fua ia o ngā ruenga, wa fōringa o le alofa whātamā, ma le alofa whaamatua. Lea ua sila mo wa ai ai le so. Lea ua sele i le so, le mea na lu o le tamā nei. Lea ua sila le pa ia lasilasi, wa fio mai matala mai ao a inga, o wō mai māsani. O fōringa ia o le tamā e alofa, mai o se tamā e osi a inga. A toi tū mānatu i tua i le mafutanga. Wa uma lava ona whātaunu uina uma moe mitinga le tamāre, lea ua alu aila na whainga malanga. Tu lou o te le ae na mae o na soalau pule ma tala noa ina lato a inga poto o na ngai lo le sa mo ua nofu ai. Ua whapena ona whatuina le mauta. O whapena fo i ona foi mai nei mātou mafuta i nai māsina i ona whai fo i lea toi a ngai sa moa ua whai sa whai matai. Na iei le fuafuanga le toi ina le nei e toi fo i sa moa i nei e whapena ona toi whaale leia nisi o vaenga o le whale ia e sila fia le tua mea uma. O tātou manatu mo tātou pa moe moe. E leo whina ngalo leo le tua. Ia i nei o mātou whaoa taimi ia ae. E tele lava ni tā ua mani a onga sa o maua mai le tamane nei. A o mātou mafuta. E sila fia le atua mea uma. Ai ia manu ia tele lau malanga ne Mamea o le a mātou no nofo foi ma tausi ma le whamaoni i se mālosi tu ina mai e le atua ia i lau mana mea leo whaumui tau sala le malu o le a mātou o le alava e mālosi Steven ma pei ia ma le whao ia ana foi ma le whanau whai a pēlo mātou tofi ma lo mātou tiu. Ia o le tautua tuāvai, o le tautua matavela, ai le ngata fo i lea o le tautua ai tau malele o lo whai mai Australia. Ia. Ia ona whai atu. E fia tele pēs whamatalanga e manu taimi. E alo whangia e le ri. O e taimi o toe, ia ma toe sauninga o le tamaa o ia i rungo le nefunga e le ia ai ola le leo soalo i le alofa ma le anga lei o le tua soifua. Momono whātilo pa ia la whinga ruenga tofi le tua. Whātilo fōi pa ia mani. A fio fōi o tule toa mfue loa mais. Whatua mtausi. Ia mani maagi esi o le awhia. Ia mwhai o na tātua moni mawina whātasi. Ia toi timing ma
Magtala anga siong mātou te mai ni fiafi au tulang tonu. O iai nei fiafi. Ia le ale no fia ia o le matu ainga o le afine lo na lua lea o le fionga ia Mamea Lemalu Leatuāvao ia au lea la o aiuli ia ale alafu atu se isio ainga nei ia se fai fo se lato mo maupupu ia o na whapena lea o na whasolosolo tuai ia masia uia whapile mau ia ala ne yaso ma tatu maftanga ma whalolavu. Whamari atu. O le la whapirata nia la uman mau. Ke wā le pō whai whasa mo. Ia, ma maftanga mau tama. Start off with someone. Okay, my relationship with my father was a really loving man. I don't have much to say because I've already said it to him before he went. So I just want to say thank you, Dad, for loving me. I wasn't the most greatest child. In fact, I think I was the rebellious child. But he continued to love me no matter what. Dad was more mum than a dad. He would always check up on us when we were sick. Never fails, you know, he'll check our temperature, make sure that we have the right things for us to get better. As with Mum, she'll just walk into the room and say, "Ingo whala au," that's it, and she'll walk away. But with Dad, he was more nurturing, and that's what we love about him. He does that with our kids, so every now and then when Dad doesn't hear from us for a week, he'll call and be like, "Ata, wā mai?" And I'm like, "Good, Dad." And Dad knows I'm sick, so he'll say, "Just stop working, just stay home. Baby will look after you." And I'll say, "Nah, Dad, God's given me the strength. He hasn't, not ready for me to give up. I'll keep fighting." So with Dad, that's his love for each and every one of us. He loves us uniquely in our own ways. I know he has favorites, but we just laugh about it. But we never mind. We know that we're his favorite in every other ways. So, Dad, Nanguielo Malanga, I'm gonna miss coming into your house and you're sitting in the lounge by yourself, watching Animal Planet, whatever. And I just call out, "Hi, Dad." You're like, "Hi, Ata." So, I'm gonna miss that, Dad. I will love you forever. Thank you. Hey guys, I'm the JBL speaker. I don't want to cry. I've cried for like a whole week now. So, hey Dad. So guys, I am the third eldest grandchild of Dad, as Xavier said. We don't call him granddad or grandfather or grandpa, call him Dad. My dad, not this one here. He is the most humblest man I've ever met in my life. He's the most giving person I know. He does not expect anything in return. Ooh, gonna cry. No, I'm not. Dad, oh my gosh, so sorry for the 24 years of your bleeding ears. Honestly, guys, like, this is my whispering voice, if you don't know me. And Dad, he didn't hate my voice,
just didn't like the volume. If anything, that's actually the same thing. So I would come into the house, open the door, you could hear me before you see me. And I'm not hard to see, you know what I mean? Why are you laughing? Yeah, I thought. Okay, anyways. But yeah, I would say hi from outside, because then Dad would be like, oh, she's here. But then I'd lighten up the room, you know what I mean? I'm really gonna miss seeing Dad. Like my mom said, he's just watching Animal Planet, watching Māori television. Don't understand a single word they're saying, but we watched the whole news of the Māori television. We watched the weather forecast, and that's why I know a lot of Māori. So tēnā tātou katoa. My name is, ko Shanania Toku Ingoa. And yeah, I'm gonna stop there because I'm gonna cry soon. But thank you so much for coming. Thank you for loving on my dad. Thank you for loving on us for the past few days. Yeah, Dad, I love you so much. I'm gonna save the crying for tomorrow. And we also did an item, Dad, which you should wait, because my grandpa has never heard any of us kids sing besides High School Musical and Disney Channel. So love you, Dad, and I'll give it to the crybaby Rose. Hi everybody. My name is Rose. I am the youngest in this family. I'm just like to say thank you, Dad, for your love, for just being there for us. I truly miss seeing you being the first one in the sitting room, like how my mom did say. First to say hi to you, and just to hear the loud volume on the TV in the sitting room. But I just want to say thank you for just giving me the strength to get through the past couple of weeks, being with you and Mom, being able to just see you get through the journey that you had to go through, being able to help you, guide you. I want to say thank you for always being there when I need a ride to my appointments. Thank you for always saying yes, and I just want to thank you for just continuing to always shower me with love, Dad. Knowing when I was sick, you were the first to come and visit me, and I just want to thank you for your prayers. And I just want to thank you, Dad, for everything you've done. And yeah, thank you. Thank you, everyone. Yeah. Now we'll talk about Lemalu Leatuāvao Faleupolu Fagamoa. Ia la o tau whafonga lo I the real Lemalu. Ia te ana iai le mafutanga ma le whionga ia Mamea po malu. Ia fwoi le whionga ia Leatuāvao. Ia mo le ia le motu le pā, ia olo tangata, ia wha mataina ua le matu ainga I le suafa tātiti, ta mainoa, ia ma le whionga I sa mo le oi, le pei. Ia ai o toi matai mai I Faleupolu I le tui seve. Ia nei matai uma. Ia e lolo lava I le matai tāua le tau pua I Yesu Keriso. Vai ane o tau paia ma o tau malu. Ai I le mamafutanga ma le tamani, le mamafuta ma le malu ia Februari wa ngalo ia ule aso I le tausanga tasiva I vaono. O le tausanga nana o uo I le ainga. Ia mawha mana malama fo I le sio o mana mea lea ia o le tamaitai lea ia le ata. Ia o le matango fia fo I talia ina wa o le tamanei ia whapea fo I le whionga ia
fatua ia tausala vaiane o le tutaulangi fionga ia whamuna. Ia o le tūlanga moni lava, mai lava i le nā vai tau o le tausanga o te lei mate ina pe o te mala malama ma o sila fia ina winga o le to ina. Ba lea o tō whaafonga mo mau e whanau. He's a really humble man. O se tangata loto maulalo, alofa, tausafia, e te leiloa pe ita pe ata. Ia aluai le mātou mafutanga ma le tamanei. Ia na ola le taimi. O whaaswafa ina ia o le mātou ainga. Ia na tana noa mele le to ina ia. Se whaaswafa ne ia e vai aso le afe me to ina. Ia pe i sa unilo me molilo mutai tono le kalesia. Ia na whai uma na mea uma. Ai ole tūlanga me tautia le mātou mafutanga. Mai lava le taimina i le iwa ongo. Se ia o mai le lua afe sifuru ma le tolu. O le tausanga na ufea au aia, na ami aia le to ina ma whaumuina. Whai le mātou tanua na i lunga le. O le laulau ai whatua uma le mātou whaamalostino le fiafi o whatu le to ina. Ia lau e whionga le malu. Ia fo ia lau e whionga whaumuina. Ia ina ne i whate ia o rua. I le mana onga lea o le a na lafu atu. Ia salmo mara to ina po le au whatu. O ma ua ma te whaipo ipo tae au. Upu moni lumaleli. Matua tangi to ina. Wa fo ila e le ilor to ina po le atua inga whapo iponga lela o tala noa tia. Ia whaiatu e le ai se mea te lua popole ai. Uma no o planinga, uma mea uma le maso. Pau au lea. E toi whai mai i le tātou whale papa kiu. Uma. Mea la nā na u. O tano whai wha ma avenga. I le ainga o to ina. Ia man matou ainga arau pomoni. Le ai masisi o le matou ainga ngai tai le ainga o le matou whapaiponga. Mene ala tala lea. Nea fio mai ia le matou ainga. E lei sisi na ye. Na o matou a ma whaumui man malu. Ia ma sunga whawhenga inga man matou e kālesia uma. Ia o loa loina. Se tautu atu se whaamama avenga isto ina. Mo uloa taimina, ua amata na tele yo me mawhawhawaito ina. Wa te ua ngalo i le tū lea no whaswafa. Wa uloa uma o tō whamatala umato ina ia ta. Ai, ole maa naia ia maa mawhtanga mato ina. Tal noa maito ina. Ila na ia fo i taita ina mala na ia tautua ma le tausinga ai. E whapenala le la mātou ai nei ma soalo ma le sunga ia mane lua Steven. Ioi, whapenala ia lele o fio mai le sunga le lia o ia le whao. Ia i tō wha mātou ma le no fosila fia le malu. Ia o le whialo whani o tamaloa nei ai. Le ele upumonia e fiu le tangata e wha e a i mātou. Pei a mātou i tangata whanau mai a whaumuman mati oi. E ese whawhani o mātou tua wha. E te inoa le whawhani. E ti ngā na italis. A la e whai a a. Ioi, e mea na te inoa whawhani. A lea whai la wo ilua nei. Pau le tū le wo popole ai. Leo wa alu to ina. O pau tangata leo te alo whai. Ia wapi o to ina na se fea le lila o so alu. Wai o te ale lo matua i vai so uma. A lea la wa alu tata so alu pa. Lea la o nofo ni ma mawhawhau. Po lea le ata le la ki vai so fou. Wa lea la alu to ina. Ia longa winga. Este fo ina musumusunga le anganga pa ia le loto le whaumuna. Ia te loanga i longa la to e. Awa a whaia koe oke ia loma kua. Ia longa winga ule koe whaingwha ausi mangi pisua koe ingo so aloi. A wātau singa o la ua. Ai o ne yaso man mātou mawhitanga. E pō uma me mo le mau ia whaumui. E me se fo ia kalainga yaso alo ma tui mawhonu. O pō uma o te alu a le whale o to ina. O te alu le whale ua tā le tasi waweau. O le mātou e vanga ngā o au. O so alo ma le to ina. E uma mātou e vanga o te atasi waweau. Mai tau sanga i tele i nau mai. E le whapeo se tala e whai atu ai. A ole winga a whaangarunga tānga o le mātou tama.
e se fia to ina e whaanongolongo i le mātou talo. Ia o lana ia fo i tua lalo, lana ia whaasua mai, e mai se fo i lana whautuanga. Ia lea mafua ai, ona manuia fo i o mātou ai, ia mai se fo i. Un ialo e whaasino, ia le malu na whaumina, hau ne yaso, ma tātou maafutanga, whaafutai, i roto wafio mai, maniu mai, su mai, wa maualu ngaire me ia fiafi, i le aso mōli mau, whaale aina, o si o mātou tama, ia manuia ia sunga i whawhengai, ia mai se fo ia le nofo, whawhengai ngai fia i tono le mautanei, ia mai se pa ia lasi le au fia, so i fua mai ia manuia. Good afternoon, everyone. My name's Stephen Benjamin Gillette, and I'm married to the third eldest daughter, Lemalu Leatuāvao. And that is my daughter there, my son, and my son-in-law. I am the head of this family, in my mind. He was the head of our family. He would ask the questions, ask his daughter, she would display it to me, and I would say yes. You see, I had a strategic plan. My parents passed away a long time ago. So the energy that I had was for my dad and my mum. Anything they wanted. I didn't care what it was. Everything was a yes. There was no no's involved. Everything. And I did that for my wife and for my children, to soften the blow for when the time he goes. That was in my mind. Anything he wanted. The very first time I saw him, I worked at New Zealand Post on Victoria Street. I saw Liana, but I didn't know Liana. I then saw her dad rock up to the dock. So I immediately walked over. I said, man, they got the same face. That must be the dad. So I walked over and I said to him, excuse me, sir, are you after something? And he said, I'm looking for Liana. I said, wait there, I'll go get her. See, the thing was, in our department, there was two Lianas. There was Liana Lemalu and Liana Robeck. So I asked them, is it Liana Robeck you're after? No, Liana Lemalu. Went right, now I got her first and last name. Straight into the department, and I said to Liana, hey, excuse me, Liana. She looked confused, because she had never told me her name. I said, your dad's waiting outside. He didn't know. Very soon, I'm going to be his son-in-law. And he's going to be my father-in-law. 30 years this year. I've been having a very great relationship with him. You see, no relationship in this family is better than anyone else's relationship. It was all individual and all unique relationships. You could never say that this relationship was better than someone else. It was just all unique. The relationship I had with Dad, I just wanted to please him. I wanted to do anything that he wanted. So now, I'm gonna double that because he's gone. And my mum gets it all now. So whatever she wants, that's how we do it. And that's pretty much my plan that I have in my head. But I'm going to miss you so much because, honestly, he has never said anything in no bad words. Everything was good. And he was so humble. That's the one thing that I believe that this family should take away from this man, is the humility. He was so humble. You could send him an email on a Monday and he'd reply to you 2 weeks later because he had to think about things first. And he could approach you in a certain way. That was the thing I loved about him. He would never react to anything. He would always try and solve problems.
But I thank you, Dad, for everything. And don't worry about Mum. She gets all the yeses now. Thank you. Hello, everyone. Gigi. These are my parents. I'm also known as the spoiled child, the one who has no ears, and one of the troubled ones as well. The difference with me and my sister is that we moved to Oz when I was 3. So it was a big privilege to see our grandparents whenever we got to. Seeing Dad last time, I had a... Is this mic right? I had a feeling that that would be the last time that I saw him, so most of the time I was always in his room, speaking to him, having our own little private conversations, and that's something I'll always cherish for the rest of my life. It's not so much the money side that everyone should be worried about with their family members or their grandparents especially, but it's their time. You can't buy time, you can't get that back, and you can't rewind time. So just everyone here who still have your grandparents or your parents, please spend as much time with them as possible, because you will not know when their time is to go. No one knows. The reason I'm not crying is because I love public speaking. I can speak for hours if you want me to, I would do it. But yeah, I'm not trying to cry in front of everyone here, so. Something I cherish about my grandfather as well is that he made it to my graduation. If you know Dad, you know that he's very high on education. He wants you to go to university. He wants you to, for me, for example, to go and do real estate. Yeah, and that's something that he would always bring up every time he'd come over to Oz or we'd come here. He would talk about education. He would always talk about education. So, Dad, I just wanted to let you know that I will go far in your name. I will buy as many houses as Grandma wants. But yeah, thank you for being the father figure that a lot of us needed. Even though we had our own fathers, it was good to have that extra role model on top. Yeah. Love you, Dad. As long as I know who I've lost you to, then I'm happy at the end of the day. Thank you. Hi, everyone. Can you hold that, please? Thank you. My name is Serafina. This is my husband, like my dad explained, and I'm the eldest of this family. I'm the eldest granddaughter. Grandchild number 2, but I feel like I was number 1 in Dad's heart. But Dad, he didn't have favorites because he loved us all. As much as it hurts for me to be here, I am comforted with how beautiful this looks. Seeing the amount of lives that my grandfather has reached in his 70+ years. The turnout today is a testament to his humble, loving, and caring character. So I thank you all for being here today to celebrate our beautiful Dad. I had the privilege of living with Mum and Dad for 11, 12 years before we moved to Australia. And I was their little shadow. So everywhere Mum and Dad went, I went. So that was Besses on Wednesdays, church on Sundays, bingo on Saturdays, grocery shopping on Thursdays. And every time we would go somewhere, Dad would buy me McDonald's as to why I look like this. And as you can tell, he must have loved us all through food because we all look the same. Bakery runs were my favorite runs for our steak and cheese pies. But anything that I did it with Mum and Dad, and I loved it. We have a very close relationship, me with Mum and Dad. Yeah, I miss him.
One of my favorite memories of Dad was when we were in primary school. Me and Xavier at the time, we went to Henderson South Primary. And Dad's roster changed when he used to work at Sleepyhead. So he would pick us up after school, but he would hide our McDonald's in the boot of his green machine truck, if you remember that car. And he would hide it, and then he would surprise us with it. And it got to the point where he had bought us so much McDonald's that the car just smelled like McDonald's. So sometimes we would look straight in the boot and there was nothing, so we'd be sad and go home and just eat bread and butter. But I think he did that, thinking about it now, to bribe us to make sure that we did good in school, because that was a very important thing for Dad. He wanted us to make something of ourselves, and that's something that I would cherish, because I believe that that's where I am today. That's what got me to where I am today. So yeah, my whole schooling, I feel like I made Dad proud. I was always trying my best. As soon as I finished school, go home, do my homework. Won't finish my homework and I won't leave the table until I finish my homework. Then I'll go straight, do whatever needs to be done. And I did that right through school. But I think the very first time I disappointed Dad was when I called him and told him that I had a boyfriend while we were in Australia. And I think he was sad because he thought that I wouldn't finish my degree. But it didn't take him very long to realize that Saya was the one that would help me finish my degree, and then Dad would eventually be the one to help walk me down the aisle to give me away to Josiah, to the point where Saya is now the favorite, not me. Dad was a teacher, and that was my motivation to become a teacher. So I was very sad when I started my first week at my job and we got the call that he was asking for us. He never liked it when we would fight. And half the time I was the one starting the fights from Australia, so sorry, cousins. He taught us to give even when we didn't want to. And even though he didn't have a badge that told him that he was a teacher when they moved from Samoa, he was our first teacher. I always cherish that. I'll miss you, Dad. Thank you for loving on me with all your heart, soul, your mind, and your strength. Thank you for taking us in, even when we were wrong. I love you. I aspire to be like you. And I will always be grateful for you, Dad. A special thank you to our Australian family for being here and supporting us. I love you guys. But yeah, that's me. Thanks, guys. Hello, everyone. My name's Saya. I didn't get as much time as the family here with Grandpa. But I got to experience a lot of his love through the stories that I would hear from the cousins, and especially Fina and Gigi. I can agree with everyone. He wasn't a man of, to me anyway, very many words, but he loved to blast his TV loud as, and his radio loud as, and one thing I will always remember, and I think it will continue from this day forward, is his love in the family is shown through the service that this family. The service that this family shows to everyone else here. So I think Grandpa would be very proud of you guys. O Iova, o loo leo mā moe o ia. E leise mea o Timothy vai. Nā te awea o ili mea o iai le wau mua o te sa o tuai. Nā te taitai a te a o tawhatafa o vai tawhe le mu. Nā te whafo sia mai lo o nganga. Nā te taitai a te a o iala o leame o tonu. Ono lono suafa. I ui lava ina o sa vali le vano le ato leoti. O te le fefe lava I se mea leanga. Awa o oe tati whaatasi mā. O lau la au ma lau toto e wha ma whana whanai nai iau. E te lau mai mea lau ai
Ma o iluma o e te mai atia. We whauina la ulu suau. Ua tamu suasua la wipu. E moni muni mai atia o langa le ma le alofa i aso uma la uola. O te nofo fo i le whale iowa i aso te le lava. I know that off by heart. I probably didn't read it right. But it's one of the very first verses that Dad made sure we learnt. I don't know where to start because you can't sum up. I don't know how old I am, 48? 49 this year. 49 years. 49 years of blessings to be a daughter of this amazing man, this humble man. One thing that my conversations with my dad is, like my son-in-law was sharing, was his love for his extended family. And as hard as it is sometimes, nga whaimaka lamasi o te mai o Australia, whaimea ia le ainga. And sometimes too, I get upset at things that upsets my dad, but he always used to say to me, Liana, ye e lolo va. Ye e lolo va. And I always remember that, because it didn't matter what was happening. E aluai, he would go and do his visits. E alu asi lea, e alu asi lea. You know, he was a man of service. You know, and also in the churches that he served in, he was always doing the best in everything that he did, and the way he carried himself through his family, through his service at church, regardless of what was asked. My favorite journey a few years ago now, a couple of years ago, e makaonga I Samoa e a foi, e whakaungu le whaumanga le whale a le ainga. And the 3 weeks that I spent there with my dad, cooking, just watching the journey of the house unfold, doing cooking and cooking for them, but in a way seeing the house unfold. Our family knows the house, you know, and serving to the end. He would pull up his chair and he would sit in front of the house and he would watch as people would do, the people that we had come through, to finish something that his dad talked about. And I think that's what I'm so proud of Dad's journey, and even for us to support our dad. So se mea manga oi, we would always support him regardless of what he asked, because as my husband was sharing, it's such a privilege to be a child of Dad. And like our sisters were sharing, we all have a different relationship. We all have a unique relationship with our dad and how he loved on our mother. And what, so, you know, I'll take mum and dad. We would make the most when mum and dad would come to Australia. Amakaonge whakawhao o le casino. You know, e whai a mako kula whong le amakanga. Awa ai aku wakau uma mailau kupe ia e kuma mau. Aonga ngai follow si lesi pia whapea o uma le lua kupe, you know, to prevent the arguments. But you know what? I look back now and it was such a blessing to be with them, you know, in those times. Dad changed. There was a shift in Dad after we lost our brother in 2016. You know, and before Dad left, he was so happy to say that he had a dream. He had a dream that Ngati had a house for them. So we're content to know that that our brothers turned to do all of Dad's whiaus, and we are here to do all of Mum's. So, our extended family, our friends, all those who have come through the house, thank you so much, and we honour you as we honour our Dad. With all the things that we've done this week, it's because of him that we stand here today to do what we do, because he's taught us well. Mum and Dad have taught us well. So thank you very much. Have a blessed night, and we'll call on our
next slot. Come on through. This is our late brother's wife. Is also Liana, and these are his beautiful boys, Braden, who is the oldest, and then there's Leighton. Hi everyone. Liana took the start of everything I was going to say, so. Say it again. No. Because Liana is here, my nickname is Lee. So everyone renamed me Lee without even me knowing. So, I was going to say I'm standing here on behalf of my husband. No doubt he's having the best party with his dad. We miss you both. Here. After Nati passed, Dad really stood up. He really stood in there for my boys. He was a constant in their lives. He took them to trainings, he gave them guidance, support, lots of laughs, lots of chats. Just thinking about this, got told to go to uni. With pickups, drop-offs, trainings, and he was always there on their sidelines. Always, because Ngati couldn't be there, he was there. And I can't explain how much that meant to me. I'm not going to go on too much longer because I'm a big soul. So I just wanted to say, Dad, we hope that you are having the best time with Ngati. Give him lots of hugs and kisses from us. Thank you. Hi, I'm Braden. I'm the oldest child of Renati, and I'm the mischief child and the quiet child. I just wanted to say thank you to Grandpa. Thank you for stepping in Thank you for stepping as the father role after Dad passed. I've always looked up to you as a person after Dad. And just helping us with guidance around life after Dad. And I'm gonna miss him every day. The one thing I'm gonna miss the most about Dad is that no matter where we were playing sports, he would travel all over Auckland or because every time I would see him on the field, I would always be in his white tag jumper on the field where no one be standing at the top of the hill. Or, yeah. I just wanted to say thank you, love you, Dad. Just stop mocking us when you're here. Please hug Dad and we'll see you soon.
Hello, I'm Leighton, a child. Today, to commemorate my grandfather. He was a very quiet man, around me at least. Whenever I'd come over, I'd usually find him in the sitting room watching TV or hiding away in his room playing pool. But yeah, when I want to look back on my time with him, it's not, what I remember the most is the little things, you know. When we used to wake up, he'd be sitting at the table. With steak and cheese pies. He would take me anywhere. Rugby, the bakery. Funny story, he used to try to get me to learn Little Samoan, but I wanted to press him so bad. I'd never give up, and that's because he gave up first. Yeah. The little things he did for us spoke louder than any words he could have told me, and I miss him dearly. I hope you're having fun with my dad. I love you so much. Thank you. Talofa, everybody. My name is Lorena. I am the second youngest of the 6. And this is my one trap family. My eldest, Stella. Second, Damon. Naomi. And that's her partner, Eli, and the 2 kids, 2 great-grandkids, and little Will. Before I end off, it's going to be short and sweet, so I'm going to get 2 of my babies, unless anybody else will go. Damon, you start. Hey guys, my name is Damon. I'm the second oldest in the fams. Yeah, I just read this just like an hour ago. So I do mumble a lot because I'm not really good at speaking in front of people, but I'll try my best not to struggle. But yeah. Yeah, Dad was the best. So there was a lot of memories of what he did for us, being a great father, what he did, and also he did everything to make us happy and always make sure that we're okay. Because we do struggle a lot, feel stress, feel sadness, and not up there a lot. But the only thing I remember about Dad is coming or living with him, or see him on the TV all day, just watching TV, like his own favorite show. So when I get bored, I try to sneak the remote, but I try to do it slowly, but every time I get the remote, he caught me in perfect time. And sorry, not running out yet. Also, I remember, wait. Also, yeah,
Sorry. I did have a hard time with that. I made a lot of mistakes. I felt like I wasn't the best grandchild because I didn't put a lot of effort with him. Every time he told me off, I always get scared, but it was the only way to discipline me, make me a better man. And a couple of years later, I got involved in church, got close to God, and and a couple of years later, I was the first grandchild to graduate, got my degree, and shut up. But sorry. Yeah, sorry, lost track. But thank you for everything, and thank you, Dad. Have you looked down for us, and I know you're in a better place in miracles, and God bless. Thank you. Hi, my name is Naomi, and I am grandchild number. I think I'm pretty much the only grandchild that dropped out of high school or didn't finish. And knowing he's really, as Gigi was saying, he's really strict on education. And I think for me, it was one of my letdowns for him. And not only that, but having two kids at a pretty young age, but I'm not crying. I got a headache, and but Okay. Hello, everybody. My name is Stella. I'm the fourth eldest grandchild. I just want to thank God for blessing us with such a gentle and gracious man that we got the privilege to call Dad. We've been through so much as a family, so many changes, but Dad was a constant being in our lives, so I want to give him thanks. I wouldn't be here today if it wasn't for Dad. You know, what am I saying? I was the only girl in uni getting picked up by her granddad, and sometimes Mom as well. People would ask me how am I going home, like, oh, my granddad's picking me up. And he would wait. You know, my class would take long, and it would be 15 minutes, 20 minutes, and he would wait till he would get angry whenever I entered that car. So thank you, Dad. A memory that I do want to share that I hold so dearly is I was part of a production and I played Mary, and I was very anxious because I can't sing and I had to sing on stage. And I remember going to Mom and Dad's, and Dad, I believe, noticed that I was a bit off. Anyways, comes to the production day, I'm on the stage and I just finished singing, and I know I was terrible. But I could see in the crowd, like, it was dark, but there was this bright yellow shirt on, and I just remember across, and I can see Dad smiling up at me, and I never got to thank him for that. So thank you, Dad, for believing in me. I will share all my accomplishments with you, but thank you, God, for giving us time with our great Dad. Thank you for being there for Mom and for my siblings and for all of us grandchildren, because, yes, you made a deep impact in our lives. So, yeah, love you, Dad. Bye. Hey, guys, my name is Will. I'm the fourth grandchild, and I'm one of the most spoiled grandchilds of all. He used to give me around
$10, $20, $50, and a bunch of McDonald's afterwards. He used to talk a lot about education and all of that. He used to be there for me when my parents were there. He would always feed me and overfeed me. That's why I'm a little fat right now. But, love you, Dad. I'm just going to share one of his many teachings and wisdom and insight in life. But before I do, I just want to say we listen and we don't judge. Because we are humans, we tend to judge. But my story, we listen and we don't judge. So, I know there's been a lot of maybe moments in all of us where we, not shining moments, moments that weren't proud, let's just put it this way. I was naughty. I ran away, got married, and had kids at a young age. My dad, because he's this man that people look up to, he was going to be one of those strict dads that just disowned me. But I was wrong. I did not know my dad then. My dad had his arms open all the time. But it wasn't just to me. I saw him do this with everyone. Everyone. Even when it hurts, he loved. Even when he was mad, he loved. Even when he was upset, he loved. Even when he was quiet, he loved. He loved regardless. His reactions and responses are always wrapped around love. And that's something that I'm going to continue on. It is teachings from the word itself, is to be able to love unconditionally, unwavering, and without any judgments. And that was my dad. And that's why my dad was a father to many. He was a father to many. Just like my brother was a brother to many, Dad was a father to many. And that is a teaching that I want my kids to carry, is to love unconditionally, no matter what, no matter who you see, because that's what Dad was. That's who Dad is. And I just want to say that for the many teachings, the many lessons, the many rides, the many talks, the many cries, the many everything, I thank you, Dad. I thank you. One of the last conversations I had with my dad, he said to me, that's his everything. Sorry, as I was saying, we will look after Mum, Dad. Sorry. We will make sure he continues to laugh and to live on your legacy and continue. Thank you all for loving my dad. Yeah, that's me. Thank you.
Ia, ta lo whātua lo sunga taitai, reo whainga ruenga ua tofi ina i taitai ina le tātou sauninga whalea inga. Mana tō o na nā ua tau whaafonga I moni ma soma tua ngane, whaapea fo ina I alama whanau. Ai ua tau mate mate, o aile nei tamaitai au le lei, la le lei. Ia o au. O lo ingoa New Zealand Lemalu, e rei whainoa atu le whaingoa si o tōnua, o na re o awai mai tu ai aso at mato at maa. O lene lana whaiu. Ia, na tausia mai au mai a lo leititi e o mai le taimi nei o lona winga, o au le wi o le whanau lo matua ina, o au lume na ono. O le ma, ia, tō tangatanga I mai, e tō whāsia mā whānau, tōlu tama tasi lava le teine. O Manase Lea, Ronati, Zephaniah, ia ma Serafina. O ni mā ua mawhitanga masi o tama, e teo lava I. O lo serifia lava lea li, lo ua lofa wha maoni le tō ina lea. E pupu lava la tamoni mau. Dad, ia nuia lava lau malanga. Aua e te pole a mam, o lea tō fōi mai, e mati whapsanga I mati no matua lea. Mamu. Walu fia smato tamai da tau singa ona ia. O le fia lava lea li ila wa lofa wha maoni ana ia. Ai sauni o lea ta whapsanga. Talafo love of family. My name is Manasseh, for those who don't know me. I'm one of the troublemakers in my family, and the oldest, but in our entire family, I'm one of the youngest. After hearing Dad passed away, that hit me hard, my heart. I didn't know how to react because it was a hard feeling for us. Before he passed away, he told me to work with my brothers, keep them safe, care for them, love them, make sure they do good in school. Grandpa was more than a dad to us. He was also a teacher. He taught us how to love everyone equally and how to care for them. I miss you, Dad. I love you. Tai lava mo le mātou awanoa. Solitulo tau mamalu, o lea ua o atu le vaenga luna lua, o le item ale a grandkids ale fionga ia Lemalu. Lea o te walau atu ai tu sema le whasalunga le porkalame, grandkids o le tau taimile nei.
Ofa Yesu. Amen. Ya, seperti yang dengan tahun mawar karena mes foil na tu pesa wolofo au li fa wo mina fa mo mo pa ia tatu wainga fa mo mo si tu no ina yusoma au lo mo le ava no tonu fa mo mo tau tala tu le ava mani minga au lo ilunga ni se ava no pito ilunga le ngau le o ma wo lo to tele mai fa fu fa mo mo la si so sonia tu na I wo mai o masani fa tasi mai ne fiafi o le ua tata wo atu le tasi o vaenga ai se fa mole tanga ia e le eulogies o lona vaenga lona lua open to everyone who wishes to share a memory of Dad. Due to time constraints, we kindly ask that you please keep it short and sweet. Leana lea ia tuinatu ona iele fuafuanga fa mole e tale iva ia ona tu muli leo le sa le fionga le malu le ala lea ta tonu e afa le valu ia wa umata tu muli mau le ala lea tuinatu le avanoa mo so seisi ta tu ainga o wo mai o masan pe ona mai le por kalame ma fa lo lava fa ftai Mora tole fa ftai lo sunga le tai lo sunga fa fenga se vai fa pe foi lo fionga le malu awale te ina o le tātou sauninga. Whātara whātu le pa ia ma le mamalu nei pō. Ia, nunua tu ia o tō pa ia mo tō mamalu. Whātara whātu I wō mai masani, sunga I whawhiangainga. Whai ona tātou awhio mai ma mori ma su mai ma tātou mori ma wina ia tō taimi o Faleupolu. Se turou le suafa le malu, suafa mamea o suafa Leatuāvao. O mātou ainga, mātou tina, tau whao, ma whaula. O toi utai e o le mātou ainga. Whātalo whātu le mātou tamā. Le whionga e malu le konsula, ma le wharitua, le au pepe. Tina whawawau ia whamui, le wa whionga whamui. Masanga ma whanau. O mātou ainga uma mai wharsela, ngā ngaifo, le sumai sunga ia misa whamuina tua pepe. O Sion ma whartua, mo tātou ainga ngā ngaifo, whātara whātu. E whiu ai whapupuu aso whapenei e le mwhai. Ai o te whamaurunga fo I o le whale nei. O le whale o le tātou I tūmaro. E reise me pupule ai. O le maota o, e se maota o Samoa, o le maota o le whanga. O le maota o Matautu. Lea fio mai le manu. I e umi ale tātou pō. O le atau mwhai whapupu se. O lo uingoa, o peni. Le ngori I leo Faleupolu. Sa ma o la whatasi mai ai. O le awhi iwa salau iwa spultolu. Na mā matai ai le suafa le malu. O le mawhai a, o lo tina, o le kuangange o le ukinga, o le malu Fagamoa, tasi lea o nā tai. O le mawhai a lea. O le mātou tupu mai tonu o matautu. Na mātou tupu mai lava whātasi mai le auli ie nofo mai, o pelei manisi o tautua ia tamaa o mātou ma o mātou grandparents e marwhai ngā ma lole ma mātou no whatasi ai ma tāutu I le ai. O mātou o le auso. E uina ese o mātou mātua. O mātou o le auso. O le ulu matua lea o mātou uma. Le li lea. Ia leo a tolu o na suafa matai. Le malu. Suafa Leatuāvao, ia male suafa le mamea. O le ata oto nisi vaenga o la muli mau o la muli mau iai ia nisi o le mātou ai. Ngā le maua va. Sa whaienga venga o le tautua, whai whātoanga, tautua mātua ma ainga. Whātau le lea e tautua le nu.
ngā ruenga ia i le hao, ngā rulu e le vao, a sa ave fo ia o se whai aonga. Ai o ngā ruenga ia i te tonu ora ainga, o matou ngā ruenga ia sa whaitino i aso a matou whiola whaatasi mai maleria. E le vā ma mao le matou mawhitanga i aso uma, o male hao. E pipi i whaatasi le matou mawhitanga ma le usole. O le lilea, o se tangata while mūte. Ele se umi se mori mau a ele o se tangata ula vale. O se tangata while mu, pawala le upu o te whia whaa o te tau le lilea. O le maa moe o le matawai. O se tangata while mu. Ai o le lilea, mātou te whesili i ai. Ina ua ta oto mai o mātou mātua. To lua au iutaia i o le mātou ainga lea. Au le li lea ina a o soifua. Mātou te whesili i ai, mātou te whaalongo i ai, mātou te usita i ai, mātou te savavali i ai. Mātou te usita i fo. E mātou te whaia fo i me manao ai i le lea. O te muli ana ma futai ma le lilea, ina ua malanga atu i Australia. Wala watu le e te au pengi, sau. O foi mai le maliu o tama. Fa maulano mai le uso le ete. Malu. Ei se mea o ngai te whaata autoria le wharefu mara a pulsi o tō. Ngai te ma. Asa le whare mai le taimi le, au o whaalongo o usau. O le fia tala noa, bili atu a whamasanga, sau fia tala noa Faleupolu ia oe. O rasa fo ilea, whai mai e ia Faleupolu ia, o stage 4 aloma. E ai maso ta fia whaalongo ia ai. Ai maso fia whaalongo ia, ina ua whai loa mai le li ilea, lona maa. Ele umini aso ai toi wala watu. Whamui alen fo mai. Lemalu. Tau tua nama o ele ahi. Ma uana ko yo. Maru whakari mai. O raso ale anga mana o mai le la kate. Whakari mai Lemalu le la maa. Ma koe aku role ma whafsanga i whaumui. Ka longo mai ai wha ma pae mai. Nei ma so fia wha longo o le ukumonia se kulou le. Whaini ma ko loku. Ma ko wha ma vai le am a whamasanga ai mau. Whaumui. Arofa. E whapopoa ni aso ua aso folau e le tu ua. Loko kele. Ia lo whangia e le kua. Apa. Nana whamawhanwhananga i hati o tina. Whawhetai i teimi sa e a popoa i ai. A wale tau singa o le tatou aina. Mea o manawa. A whaitako whalawelawe e longa kua oe. Pusa pe alu mamea e longa kua oe marwhangau. O se mori maulea. La ale whangumia o la se whafonga fōi ma se tala ua mawhai o na ia o se tau mawhainga lea e. Ara a whaatele nisi o le matou ainga ia le matou mawhtanga ma le uso lea e. Talo po tao po nei po ai o le ria e lai ma se ele pese le sankari pese e o foi a kia ele foi sa pari pese ai le lo le ria e ia ngai ko enga le la usura pese ke o fa pele ria ai ke ia sa un mai ka ko fa pese Vanga le nga ngomai at so sangi ro leo. Ar pese ngo fakua mo o
whakia, pawhitai.
Ono Yesu, amen. O te tula I le awatele ma le whaaloalo te tau ai. Soli tu ina ai lo tō pa ia mo lo tō mamaru. I le nei e fiafi. Ai mōmona o whatalo whatu I lausunga le taitai. Sa uninga e mese whoia supai le whawhengainga. Wale e a fiafi ma le dotu whale ainga le tamaki al maru. Patalo whatu fo I sunga I whawhengainga mo la tō whalitua. Whapeo na whatalo whatu le tamao le malo I lau whionga le konsula mo le whalitua. Paia o Samoa poto poto I tupu matamali. Whai launga o whalitua matausi se o lawa le loloa o le nei a fiafi. Malo le soifua, malo le langi ma. Ea mo le nofo silafia o au o le tuangane o tina leo whaumui tausala o sa tausiali I awale fionga I Lemalu Mamea o lo ingoa o whaaswafa ina e lo ainga o Lemalu ta autu ia matua o pepe ngā ngai fo le pao e maisi matai ia walawa na wa le saoise si le lang ia ai mata lau mole mau e mata mai Samoa I taimi au mātou tupua I tutonu se o mātou nu. Ia ta whātulau le swafa le malu po le Mamea, ala au whaunga ina le Faleupolu. Ia malo ingoa tau le lea fo I Iosefa. Tasi iwa li matolu leo te maitaua e sa soifua mai ei a Faleupolu. Ia le tasi iwa li mawha lea na o wola mai ai tulou. E tasi tausanga ma te wā ai. O lau lea mo li mau I taimi o le mā tupua I tonu mata autu. Ia sa mātou wa onga mai lava ia onga I masani ai. Na atu te sila fie whasolo mai ai le tu mālo. Ia na o lea ina sa ili suenga ma watu ia le li ina I leulu moenga. Ia e o au le aonga maulunga o tautua ina o le malu ma le Mamea. Ia le mea la le whailua o mene I o moli mau. Tele mo le mea o le pepelo ma le matanana e mauai. Ai tautala saa o le mea na saa e moli mau iai. Ia e fie whalongolongo fo I ele ma malu ma le paia. Mea la le o te moli mau saa o ia le mea saa o waa iai. Tono o le seo mātou nu o peo na moli mau ina fo I nisi o moli mau. O tamā nei o se tamā e tumu le anga malu. Le ai masese o whalongo wa whaise misa ma le malu. E o na tāleni mai le atua o le poto ma le atamai pe o na tō se fia. Na I ule le ana onga ma whāwau pe o na iai ana whai a onga. E ai whai ana tāleni mai le atua e ala I tālonga. Ia o ia lea sa whātautaia mai le au le TTC aso ia o le kirukiti. Ia sa longo mai foi ia le mātou whātau le rea ia aso I fia mafuta mai le tālonga I taimi o le alualu foi lumo si o mātou au I le aiusanga. Ia sa malanga mai o ia sa taitaia mai le aonga TTC, taitaia le kaptenina le latou au. Ia, mo ia sa malolo si awa le aonga whawhai ao. Ia o lona ksao le te tono le aonga e mesi foi ia lona tuputupu ai malona soifua tālo. Ia o te aluese ma Samoa kasi iwa fitu lima ele I nonofo ia whaumui ma Faleupolu tulou. Ia o saule I New Zealand o whaawawa I pel tautua.
ia o le loa tausaga lena ta'u mai o le ua mafuta la'ua ia e tolua ia le o'o mai la i lesi vaitaimi ua aga'i mai i New Zealand ia matili ana so'oso'o ai pea le matou mafutaga faleaiga o la'u lea maitau totonu o le matou aiga o ia lava e lima mavae fo'i ai matua i ai le tofā to'ina ia Lemalu ia afamasaga o ia foi e tele inana fesoasoani totonu o le matou aiga ne la lea ia nei umi se molimau ia o la'u faamatalaga pu'upu'u lea ia ala le soifua o Lemalu i lo'u iloa ia alofagia e le atua Lemalu taofimau mala lau faiga malaga maua saunofoaga mau le malo e fa'avavau ia e le iloa po ai lea la'aso'o atu ia alu i manuia lau malaga fa'afetai mo le avanoa Manatu o lea mawai foi o lea ua fōringa ua mai a moli mau o matautu. Ea ua utulai atu. Whai se moli mau mai tan malala. Ua mua nau whatalofa atu lau sunga le tai. Ia maloso atau le nea fiafi. Whatalofa atu le pa ia o le kalesia. Au na le atua ma o lato whaitua o mwhain whaatasi mai le fiafi. Whatalofa foi le tina ia whaumui ia malwhanau. Ia ua utula, ia se whaise mo le mauti uso. O le lo matua e no ia so wale, te manatu e loa o mai lau matautu. O le alo palu sa lue matawhale sa taua. Ia o le matua tupuanga lea, e toa iwa matou. E o te manatu o manino au o whala i le matua no nofu ai. E ui lava ina ese le bea na ola e aisi uso. Ia le mawhai o na tāwa vai ina o le uso lava ia i mātou. Ia o au tō whilau whāsua whaina o le ainga si o mātou tina i iwa. Sa vai. Ia o le malu, o le ulu matua lea, o le toa iwa o mātou. Ia o na soa e lea o le sunga le. Ia whemata. Ia, ma le fionga ia ta lenga lo lo fa poi tu lo lo lana mai tua sa ta ta no mai ane nei una ia e longa balu le matfana ia wa o le wi i le ale ainga o lo na winga pe a fam talaina o le ulu matua o le wi o ma ua e mate so o le matina o ma o foi pito i au le ala ia ia ai o le malu o se tangata anga manu. E anga malu e loto alofa. E osi ainga. O le pine wha mau o lau tala. Sa iei e eisi o tō whine no i a tausulu. Ia au whai a onga i le whanga i a sunga i a le malu. Nā latu leo mai e le tō whine lea. E a onga i ana ia. Ina i mawhai o na o kolisi maurunga o Samoa. Ia na taunu lea wha moe moe. Ia o anga na le uso nei. E osi ainga e anga malu e le mawhai o na tuua le mātou mawhtanga. Ia, lau e fionga whaumui ma le whanau, no whaalo, ia o tatou māsani. No whale atua i ei wha mawhanwhananga i e te utou. Ia, o aurpo pole o lo iai ia, si o mato a inga mata autu, ia matanu malala, lango atu ia autou. Ia, le malu, o lo momoli mea lo whaanga o le tō whine ia tuma whono whaitete, ia ma le whatalenga ia le waa tausulu mo oe o le mwhaiona au ai mai o no nisi o mafua anga le marofia. Ia o se muli mau pupu lea, lo wha mai le tua le nea fiafi. Au whianga ia e matoe sao ninga pale a inga o le uto ia le malu, whaftai mo le amanoa. O mai o masani ia ngai fengta mal vale alo fa le fionga ia le mamea o lo mo pe chai ia mal fa lo lava
Malo whapitai mo le amanoa. E momo na whatalofa i pa ia o le. Tapua inga, sunga i whawhia ngainga. Ia, ai mai se pui o le lasila. Wau fia mai le nei a fiafi. A wale sauninga whale a inga o le tamalea. Le pionga i ale mani. Sa o sau i le whaia so mole mau. Peitai. E te taua a fwoi sina whai sina mole mau. Pesa le le tau tua le nei tamaloa i le a inga o whaumuina. Tau sala, wale wale. Peitai. O maua le tali o lo manatu le nei a fiafi. I mole mau. Na whaalia. E uine le isau noa whawhia ngainga. Peitai. E lawa matotoe mole mau. I lau tau sila fia, i lau tau sila sila. Ma lau tau tanga i winga o le nei tama. O le nei tama, o te whatu saina i le. O se tau pou i to tonu. O lau ingoa au te le i whaia sa moli mau. O au, o le suli o le ahinga, o le whatua ia whaumui nā. Afa masanga whaumui nā. Perelini. O lea wa o tilo atu, o lea suma, ele sunga. Ia soti le whaiwhi auto ina, ma le whaitua ia lau mata. Ia sorry, o lea lau whaia le tatou mo le mau le tatou tu. O le... O langa o tau sala. Sala i titi. Peitai ina ua mafuta ma le malu. Mata ua ai ai le swinga. O le o langa o tau sala o le atau pelo na ingoa te mai tai. Whaingo fie i a te au. A o le tamalo ale nei se ba e ane le pa ia ma le mamalo o swafa. E fia o le ainga o lo fa swafa. E mātou te tau e mātou o teine o le tau po o le mātou ai. A le tau o se. O se tamalo a. A wafo i a whaifala me lawe o mātou a inga. Pete le ai nā latu nā o tau sala. Ai le latu ale malu. E whapena, ala mātou pesili. Mātou te manao e watuku o mātou teito o lua ina ia mafuta. Ina ia atia e aise a inga le lei ma fialo whani ni ta malo loa ua nei tau e misa. Pe maua se le whe loto ai. Ia, peita i e lava matotoe. Winga whaalia o le tamane. E tutusa ia te ia mātou uma. A mātou o tua le whanga wal mātou nua whastotai. E leni le whanga ia tau salama. Ma le whanau. O whastotai mōni lawa. I le ainga sa a whamasanga. A mātou o tua le whanga. Whai e se mātou toanga po sa mātou ngalwe. Mātou te matua i ala ua. Mātou te tua i ala ua. E whamo e moe i ala ua mea uma. A oina lea lu watu le pasi. Mai le whanga e a watu le ato mea mata e tauti ai perelini. E whastotai ina o wha malo lo mai na ngā luenga. Mātou te vai mai lava o so atu. Whanga moa e nā teimi se pasi e te pōne. Ia nā tue pu e leo le spasi e la tuai whastotai e watu te ato mea mata. O ina mātou te langona aiba mātou i loa ai. Talo whai. Se tama loa ina a lofa te le lona tōlua. A wai le whe. E le whe taito e ngai ma. E ui apo le ala na peni ma ai ma la na api e whai a onga. E le se tōk na ngā lue ngā pākuna tausala. A lo na lofa i a tausala. E whaamahoni. E whaamahoni. Ia, ele i umi se mōli mau. O le mea sa o waia. O se tamaloa e anga maru. Wa i loa fo i lai tama o le mātou a inga awa o ina whaia mātou. Mafutanga a wawa noa mai la fionga i a le malu o mai maafa masanga. E sau lava le malu. E le mawhai o na whapea o ia ole. Ai le matai. E le mawhai nā alu tua le o mukuka.
e sa walo fole fale e whaalo alo fo i ai lo matou ai. Ona o lea, e le iloa mo fie lama le tamari i lana savali ma lana tu o le mea le nā matou te alolofa ai nei tamā. O se tamā e alofa tele ia tau sala malona ainga. O le mea lea le malu ia mua tātou whamawai nei toi o ni nā i tūla. Ai matou te whato e se atu. E a vea i au. E whai masui o le ainga o tau sala. O le afo e se tautua le ainga o tau sala i lo ainga tamali. Whamangalo. O na paulava. O anga o le neila lo langi e whapela o na whesoa ina. Ia le lei ma le anga. E sili sili lava o na mano malo. Le anga le lei o le alofa o le etua. Ia o sia muli mau lea. Whamalo malanga ia ma le manuia. Ai matou whamuli. E iei foi o matou teimi. Whapitai ona o Yesu. Amen. Ya lea ye fatulo watu pa iyo fa pot patonga le ne fiaf fatulo watu lau pa iyo lau fenga lo ngi tofia le tua te foia tai tai le ne fiafi lau fionga le tama malo lau fionga fe mata palu sa lue fa po le lua e po lau fionga fo swafa man ole moli mau nu le o matau langa wale ni swafa matutua le nu wa fai langi le folanga ai ave ia lo tangata fa tauva e fai mafofonga tau mo moli o le nu o matautu o lo wingoa o le malu tau mai nu mau le malu ngalala e fai lo le o fa tauva e moli atuai le nga fa aftai ele isa moli mautele ya Lemalu Faleupolu langa matua mo Lemalu Faleupolu ya te ai na matou feola fa tasi ane ai matautu ya soia o ina faia onga fa pena la wa feonga af masanga la wa feonga fo ile fa muina ya faia lo leo fa tauba ai mai se o tina matua ya tau faoma faula Lemalu pengi ya o ere la fa sa sa nei to ai nga wa le o mli wa to o ma lo e la fionga ya Lemalu Faleupolu fionga le Mamea ai fai lo le fa tau wa fai ma fonga tau mo de ta tau nu le no foi swa fa pa ia wale la fa le fu le malu ma le Mamea ma lo la fa le to ese le su o so li ai tai nane le mamalu ya te o e sa le ari o pa ia fo ya wa sa futi no ma le lato nga luenga fai pe atu ua le malo e tamaswafa fa fatai sa foti no mo lo to nga luenga ta wei la vol ta tu af masanga fa muina ya lo fangia le tu e mau pe le loto tele la wa fionga ma le no foalo ia fa pe foi pa ia lo to ainga wala no tula o a mea e fai nei nu nei mtaut o le tasi le nei fa nau pito sili ona to tele ala to mata fale me fai al mato no i nei pa ona fa solo fai ngai upu moni tala le o le malu pen o Mamea Faleupolu o le malu pen o le malu topelei le malu ko ilalo a wala vai fo Mamea lea iva la tau mai o i to fa finde e fai uma ipu i tono me fai al no le tau ya alo fangia le tu ala malanga Mamea Faleupolu ya maua so no fanga mau le lang le no ua o mon for la ina de le mo tato manuia tato no manuia ne ya fiafi ai ola so mato le me le ang fa lo fa ftai
Ea mua na whāturo watu. Pa ia o sauninga, e lau sunga i taitai, lau sunga se vai muritalo, e mai solo o waa. Whāturo watu fo i pa ia male mamalu au fia mai le nei aso. Sui sunga i whaafea ngainga mo tau whalitua, ta maa pensione mo tau whalitua, a mai se fo i le ta maa o tātou atu nuu, ua fionga, e le konsula. Ia si o tātou nuu pele, o mata utu le fanga. Ia mai se o pa ia mal mamalu, o tau ainga o le ta maa, ia le Mamea Lemalu Leatuāvao Fagamoa Lemalu. Ia ua umana sau si o tuangane matua e whaile moli maua ta auso. A ua unofo ai tua matilo mai i le uso. Ia tua ke ngia u le whare pola maua u le sa wai. Tu sai mani mātu ngā tala. Ia ala u whai atua ia sina tala e whaopopo. I le tala si o mātou tuangane i le mātou mawhitanga. Ma le awhionga ia le malu. Wha malulu atu i tātou ainga le naitu. Ia peye e fōu le awhia pia whaale ole awhionga ia le Mamea. Ai piwa mātou māsani ia le malu. Wha malulu atu ai le naitu. O le mātou mawhitanga peo na sauna whaatu, peo na whai atu le mātou tuangane matua. Ia na amata mai ai Samoa. Na iloa mamasani mai ai le malu. O si tangata, e se le tāle nia. O te whawhetai le atua. I le tele o tāleni maanga waa. Na ia fua ina ia le malu. O se tangata, e se le tamali o na winga. E le o se tangata e siso. O se tangata e toa file e mu walo na ia o langa i tutono o le mātou ainga. E le mātou mawhitanga ina ua mafuta i a whamasanga to filau whamuina foto tausala le malu o Faleupolu. Le Mamea ia pei o le amatanga na o le mawhanawhana atile o le mātou mawhitanga. A wha pasene le mātou mawhitanga ma le malu te tono o le mātou ainga. Ke matea e fitu se fulu pasene mātou ai tolu se fulu o tau. E sele amana i o le malu te tono le mātou ainga. A wafoi. E le pei foi no whai atu, e le stanga te siso. E nofo a mauna winga. A whainia mātou tala noanga. A fesili so na finangano. E le ai e nofo a. Nā le ata wa mai. Se nau mana ia le nā. Nau mana ia le nā. E le loa pe ita. A whai fo ia ita le malu. Te wa ai atu na le moi ini a mata. Na pe lea ita mai. E wa te moi ini anga ia whai mui. Nono winga la ita ia whai mui. E le manao i se mea i wha le tonu. I te tonu o le mātou mawhitanga le nā. O le mātou ainga. E pe o tau pou ia mātou taito o lua. E le aini whai a vai te tonu pe o le tupunga mai a lea pe lini malau mata. E le aini te whai a vai te tonu o le mātou ainga. Me fo i lea e mātou te tala noa whaatasia ia. Mātou te tala noa whaatasia o le ale mea mau te loto whaatasi uma ia. O le nā. Ai nā ala nā langona le leo o le whai a vai te tono o mātou ainga. O le li leo Fagamoa. Alu atu si a Fagamoa i le malio o le mātou te mā. Whai mai lana tala. Te loa. Ba lewa no atai whai a wāla i tau petuli solo. I o le shopping center
Sue puspisu. A o sio to o lua o whapaia. Ma Lemalu Faleupolu. O whai atu le ia Fagamoa I te ilo oe. O whai a wā laki na. E tōru se fulu a where meri na whitau whituria I whai a wāna. Wa ai o tōle. I le wha moe moe o ina. O tamane I te tōno o mātou wainga. Ia pe o le meri na atai loa sto ina Fagamoa. I tu tono le mātou mawhitanga. I le mātou e kālesia. E le ngalo le nei tama. Tele ni tausanga is full mon tupu ni tausanga. Pai lau tusi ai. E al malu. I tu tono le mātou e kālesia. O ia foi. O lua I whai lau tusi lea. E le kālesia whaputong ke Siano Samoa. Penisula o Petesa. La amata mai o maia. Ia le manu mai Samoa. Na o mai o Fagamoa o yo Faleupolu. Alua I whae e ia le matngam suafa matai. Whia ngai mali. Ia o te matea ai wa solo ia le matai wa te re tui whaalo. Ia na alua lea wa whae e le malu. O mare na whae e le Leatuāvao. Ia ai mulia ia I lua le Mamea. Na te le se swinga o le mātou waainga I ale malu. Ina ua maliu sionalo o lo nati. O inana mātou loa ai. Le mawhatu o le avenga ale malu o lo tau ave. Ua mātou whiwa la e tu ua lalo. Ia mawhautua I ale malu e peise I. O le pele le nei al toi ina. Ua nuti mo moe ai lo na whatu. A tonu o le mea foi lea na whaatuku mai le tama. O lo na alo lea o lo nati. Ina ua maliu matu ua le lato mawhutanga. Ia, ne I te lese, le taimi au te avea. Ai te lea mea tati fia tala no ai. A o le sta o le tā leni mana ia astoina. Taimi e saa ai. E pehi o le tā au pou. Nisi taimi a whaini mea mātou ai ngana mo e mai lea whaatau kōwia ai uli whaumui. E peisa se o whaatu. A le mea ea tamalo lo tatu ai ngā pein whawhawhine e le mea le ua mai a tātou. Ai ese le ono mea o le tangata. Ese le au le lei o le Faleupolu pea o ina sa. Ai longa e whapena ai sa a le kone sula. E le pei on, le Faleupolu. Ese le ono mea le Faleupolu pea sa. Ea, o mai le siaso, wa whai lau tusi le mātou I kāresia. O mai lore I le sitae au, o wawai atu. Ea, pea I se me o tupu. Ia o sa wari mai le malu tonu. Whatama, I se me o tupu. Mai lo uso. Whaki, oi, ai mau tu vai. Leva na o nofo I tono le tāwari. Titi a toa le tu la o whatari. Ai whai lava na te unga. O lesi lea winga o le malu. E le mana o I tuai se mea. E le mawhai o na whale tonu se mea. E le taimi o lana te inga. Malo na tūla I mai o na tō whinga na tō whiai. Ia. Malu lu atu fo I le tō ainga. Ia pe a pā o vale se tautua le usone. Ia tonu o se o tō ainga. A wai tō while mua le malu. Ai fe pole ha ia le maita ina le o tau sala sto ina. Ia pe o le tulanga na le mātou nofo ai. Ia ai whawhitai tele mo le soifua o fo sto ina. Ia le Mamea. Tele sona sao tono le mātou ainga. Ia mai se foi. Ia tono le mātou ngā luenga a mātou ngā luea. Ia wawa fia tau whao. Ina ua toi fo I le malu. I le lotu katoliko. Ia pe o le anana. Ina ua toi fo I atu ia le Mamea I lotu katoliko. Ua fia ia le tina ia tau whao. Ia, mare whaalaru lawa. Ia o se mori mau atuna I le soifua.
o le mātou ngā lulu e ai. Ia ma le tamā ia Lemalu Faleupolu. Ia. Tai lava mo lo manuia la sunga le taitai. Ia manuia fo'i le tātou waufia le nei tūla fia tai lava. Tele nā mo tātou mori mau, whawhitai tele mo mori mau, o le nea fiafi. O tēnu whanofo lava i, o tau ia sa taua, tau ia tan malala, tau ia le whanga, o leo tau mwhasto tai. Au neo leo tenufu, o le malu ma le whionga le konsula, o tamo lau le elio le nune. Ne te ufisi le tau wana si la fia leanga o te mitamita fo eolo unu, me se lea fio le whionga konsula. O le toi ngai nea wele mai salai, na usu atu le fini o sua i salabal. Fae le ngafa lea iai a fia maalua, lea si la fia le sa pule maalua, o lona tua fini, lea fa naua lok tina, ea ma le loma tua tafale. Al mavaenga lo tina ya mātou e wha ingoa konsula ma le malu, o mātou ka seni leanga na tausia leo le matua. Le ala le rautou si le fia, o le nufuanga lo te no whaingo i alo i asi. O le tulanga fale ia pole maota mai o i whonga poa. Sa whaife au warto ina leo o wele, ina ua fo i mai maso, ma Papua New Guinea sa wha misionaria. Ea na o mai lo le ia o ia fo i mai loa. Au mai lo le ingoa le wha ingoa, wha nua le mātou te no fo i alo i asi. E wha manatu e le lao le ngā ruenga. O na umaloi le lea, o e wha umala tau tua le vaa lotua Samoa, e toi ta amilo i Samoa, le angai le leile anga nua to ina fiso soani palang. O le fionga ia le malu, ma le fionga le konsula, sa whana nau i sale la valu tulou, i au tau sila fia i lea, o i la ua o tama o le ele o sala la valu, le anga le ua tau au tau nu, ia ai pe ia o sila fia le lei, e au i la ua, o tama whanau, a le tupu na tausi e tō fui fatu, ia pe o le tala lea, e ala inga o vati whamatalanga, e le leia le motu o le pāua sila fia, ia ngafa o le whionga ia le Mamea, a le nei taimi, ia o te walau ma le whaloalo, ia i le sunga le whawhengainga, mo lo tō sila fia, le whawhenga nei, o le alo le whionga le konsula, ia o lo whawhale malu ngā luenga le atua i tonu Christmas, ia le whengai ma le whonga ina tuspa ia ma le talo, ma le whaloalo lava. Talotu tatou au fia, puno mai lo wao la usaunia tatou talo. O Iova, o lea lofa muti vale. E tele ngese lona to sa, alona lofa malona ngalei. E mua mai lea. Mātou te whafo i le viinga malwhane tanga ia te oilo mātou tama. Ona oe o le atua mai lava i le vavau e o le whapa. Oe o le alefa ma le o meka. E leisou amatanga e leisou ngā taanga. Oe na fofo ina le tangata mai lava i le amatanga. Sa e saunia le tongiola ia Jesu Keriso a wā le lave ina i mātou. Nei ua mātou pēne ia i le nei a fiafi. Mātou o mailo mātou atua mātou te whasoa. I lo wanga le lei le soifua. O le Mamea Faleupolu. Mātou a inga o whanau, o wō me māsani o mātou mailo mātou tamamo, mātou loto. La ngona lava le mawhatia ma le mawhatu ia o le malanga le malima le oti. Ai mātou te whaftaia oe lo mātou tamā o le loto o mātou whaanoanoanga. O le telelea o lo whaamawhanawhana mai. Mātou te whaftaia lau o fio o le soifua au auna. I moli mau mātanga o fio o mātou loa aisa e au wai malau au auna. I lona soifuanga. Mātou iai le nei a fiafi le atua. Se e whaamanuia i la mātou au fia. Se e whaamawhanawhana i le tina, whapea le whanau. O mātou a inga loto whaavau.
Wana o lau fio mātou te sulfa i atuai, taimi o lo mātou maftianga. Se e wha mawhanawhana lo mātou atua. Ie si e tia ma avese ina le au pongisa. E na ia maua le fia o mātou sāwari. A mātou maua le nei taimi mātou te moli mauina ai le maliu o sio mātou tama. E vele mo se moli mau ia te i mātou le nei o langa e le o se o langa whai pea. E le o se o langa e tū mau. E le aso o mātou te uifoa i le tūnga mau. A o lau o fio o sa e foa i le ola lo mātou tama. Ia vea leo se launga leo tele ia te i mātou ina. Ia tu ina atu o mātou ola mo mātou soifua i lau fio. A o mo pele avanoa ma le mea alofa o le ola lo mātou tama. Ia o ao ia te i mātou i o mātou i lo fai tau le tau o aso ma le mea alofa lau fio. Whamanuia ia te i mātou u malawa. No le nei afiafi e le o le iunga leo fai ngā mea. E alofa ma saunia se aso o mātango fia mātou te whamawai atuaisi o mātou tama. E e whamanuia le au fia le nei afiafi. Alofa lo mātou tua le a whaitauina ua fionga pa ia. Ia veo se upu e whamalosi au ia te i mātou. Ia ilo mātou mawhitia. Whamanuia mailo nganga pa ia. Lo soafa Yesu o le mwala au atuai. Amen. Wa filfilia e whai launga e le nei afiafi, tai tai o sauninga. Se upu e veo se whamalo si au mo i tātou le nei afiafi. Te fi whaitauina o le amo mai le tusi o keneselo na mta upu e valu. O la u whaitauina le whai upu e valu se e whangata mai le whai upu e sifun malua. Wa ia tu ina atu fo i le lupe na ia te ia. Ia i loa ai po ua papau le vai i le whonga ele. A wale maua le lupe se me mapu ai o na vai. O na toi fo i mai lea o ia te ia i le waa. A wasa i le vai i le whonga ele uma. O na apa atu leo lo na lima matango i ai. Ma au mai ia te ia i le waa. O na toi whaatalitali lea o ia i aso e fitu. O na toi tu ina atu lea e ia o le lupe ai le waa. Ia le lupe i le afiafi whauta foi, o ilo na ngutu le lau o livi mata, ma i loa ai lea eia, e noa, ua papau le vai i le lalolangi. On toi whataltali lea o ia i nisi aso e fitu, o na tu ina atu lea eia o le lupe. A ua le toi foi mai, ua le toi foi mai lava ia te ia. A Bible reading for us, and many of our young people and non-Samoan speakers. I'd like to read Genesis 8, verse 8 to verse 12. Also he sent forth a dove from him to see if the waters were abated from off the face of the ground. But the dove found no rest for the sole of her foot, and she returned unto him into the ark, for the waters were on the face of the whole earth. Then he put forth his hand and took her and pulled her in unto him into the ark. And he stayed yet other 7 days, and again he sent forth the dove out of the ark. And the dove came into him in the evening, and lo, in her mouth was an olive leaf plucked off. So Noah knew that the waters were abated from off the earth. And he stayed yet another 7 days, and sent forth the dove, which returned not again unto him anymore. Tau nei e whamanuia mai le tua le tātou whaitauina ma le tātou whaalonglongo ia nā whiong pa ia. Ia tu maua tu ia te ia le vi ina nei se io o le whaavau whaatai. La tātou langi ina le vi inga o le tua ua saunia. An tu ina tu le lana au na ua le wha au whaamalosi o le nei a fiafi whaatai.
Whaunga le sofa malo le tua te ma le alo ma le ngang sa. Amen. O whaunga ina le whai presuma lua le tusi sa whaitawina mai le kinese lona mata poe balu. O te whaitawina. Ona toi whātaritari le o ia inisi aso e fitu. Ona tui nātu le e ia o le lupe a ua le toi fo'i mai lava ia te ia. He waited another 7 days and then released the dove again. This time, it did not come back. O le manatou tū mo le nei aso mo se wha uwha mawhanawhana mo I tātou. O le lupe wha lele a Leatuā. God's flying dove. For the sake of the little ones, the story we just read is about the flood. O ele whai ele whisiri fwoi, o ina whaurewa o noa. Simple as that. And according to the story, the dove was released by Noah first time, then he came back with nothing. Secondly, Noah released the dove and came back with the first olive leaf, meaning hope. Not only hope, blessings, life. And then Noah released the dove for the third time and didn't come back. Why? Because he has done his job. And then, well done, Lemalu. Good servants and faithful servants, enter into joy of your Lord. The Lamb will wipe away tears. Blessed those who mourn, for they shall be comforted. The siblings of the farmhouse, don't cry. Why? In accordance to your eulogies, humble peace. Elua mena sauya. Humble peace. Only peace next to a yailina, great love. You will never ever receive that idea of loving someone without peace. I said to you in our morning devotion this morning, you only get peace and you only get the Holy Spirit if you get the peace. You are dead. Lemalu. And this is a message for you. God blesses those who are humble, for they will inherit the whole earth. Not only that, God blesses those who work for peace, for they will be called the children of God. Lemalu. Peace, humble, what a man. How blessed you are to have such a grandfather, a father, a great-grandfather. So stop crying. But you have to flash back yourself to the way he taught you of when he was with you. Now he's flying back where he belongs because we are the sojourners. We do not belong to this world. We belong to the kingdom of God. And if you wish to see him again, you got to do the will of God, so that you will fly back and greet him and say hello to your dearest Lemalu or Lemamea. Unto him be all honor and glory. Ole manatou tu, ole lupe fa lele, pale atua. Lau lupe wale lele va ma ta fai laupe le laupe wale lo ta angai ate le ono buanga sa romba sa chiloti lo exele. O le lupe e au mai le filemu fai longa o le filemu. O le lupe e au mai le loto maulalo. A o foi na sa afile mana mea ilana wo e tadi e lau fai tusia ya soia.
Fai mai ea oi o la lupe ea tama oi o le lupe ale mea ea tini o le lupe ale mea ai mai sia la pe fa pe pai awa e lupe sa mo e me ta o le bai mumu mai da e bai mumu le lupe awa e pai ane to ina a tongo sila le a fa mui oi e mumu vai o le mea o la ngona ia sa afia le tangata pa fa matala i se tasi wa pele le mafutanga i le fa Samoa o le lupea e a matani me soli e maka i lupe le o la ngona ia tau fa matanga ai le winga o le lupe i tonu o se mafutanga a o le lupe fo i le fai mai e ata mai pe o le ngata fi le mu pe o le lupe Danga le file mule e pai mai ai le musumusunga le nganga o le atua ia toe mau e le mawhaina e maua sa file mu e le mawhaina e maua se nganga a o le file mu o le lupe lea e au maia le nganga o le atua ia toe o le tala le tata tau whaitawina whai mai na tu e noa le lupe alu mua toe fo mai le se mea lele se i vai po le atu langa uiai le vai sami so e fa lele na lua sau male olive mata lau olive mata le mutu o le fai longa o le ola fai longa o le luma mai le rei o fa sanga iai lau olive mata o le fai longa o le fia ua mata o na o i le loto ina ua watua na ia fa le iai fai me ato na ia fa ia na e fa aile le mani loa male manuia o le lona tonu lea fai mai walu o le toi fo'i mai talofa o le to'ala fanau o le tangata manona fa'asilomaga o le pute tanu i le lele o le fa'ailoga o le ola ina ia toe au iai le gafa e fa'auau o le malu o le lupe sa fa'alele a le atua sa fa'alele muamua i le faga sa taoa tanu malala toe fo'i atu e aunoa pei ma se mea na toe fa'alele le atua i tonu o niusila nei fo'i mai a ma le manuia a lea tatou vavagai maunua uina ola se to'atele fanau ola se manuia o manuia ia le ua tu'u iai ae ala tautuaina le fa'afofoga iai o le uluai failautusi lea ai le ekalesia o manuia ia o le atua na auala mai lana lupe lea au mai e fa'asino ia fanau fa'asino lo tou soifua ma le matou ola e fa'auau le galuega lea o le lupe leia lea e au maia le filemu i lou aiga ma o maia le manuia a o lea ua ala ua le toe fo'i mai faumui le nofo alo ua ulu ola le aiga a lea ua lele le toe fo'i mai ese a ua fa'ale tonu e sau tausiga o le fesili lea aise a le nofo alo outou le tausi loutou tamā le malu ma le mamea o le a lea ua ela lau silasila auala ua gau lau to'oto'o ua le lea lau foesina sa e tu ai puipui le mamea ma le malu ai ngasu sa tunu mafono ma le falfao alo tunu fono o tau fa'atamala ia o tau le alolofa le lupe fa'alele le maopu ona fanua le tupu na to'oto'o tausi e to'oto'o fui fatu ua masei ala ai la sale valase e iva ia le ainga le mali etoa taulangi va fusuanga tole afoa va fumasanga talofa
O le tali le lo tō manao ia. E alu ese atu le manu. E te tonunga e leo se tali lea e tilo ma tātanga i ai. A lea ua alu e le toi foi. Ma ese a. E pule le atua. O le atua na mai, o le atua na toi ava ese, ia wha manuina li suafa o le atua. Aua le wha noa noa. Aia a vea, ngā luenga le lei, sa whatinoina e le Mamea Lemalu. E te tiu ai oe lea le whanau, whai mo lo soifua, whai mo lo whatau waa, e a loto maulanu. E a ngā malu lea whatino e whai mai, e a lofa. He's happy to give, not expecting any return. What a life. O mea lofa ia lea tua. Leo sila mai lea tua wa a toa. Pila ngalo lea tua. A batula na mea whai ngā luenga, toi a batula na lupe. Ai a o ina i tātou, mai mea le lei sa whaia e lana lupe, ina ia wha wau i ngā luenga le lei lea, o lea tua, malona whina ngalo. Le pa ia lo tō a inga, le whau mui mani no whaanu. Lau a whionga konsula man whantua. Amu ia e anga manu. Wai whai mo la tō tofi le nuu. Amu ia e whatupuina le whine mu, a wai ta ua i ngā tō a tali o le tangata, e le lava e le amu tātou. Se ala le me whanono ai. E ta tau ona fia, le aua lele le lupe le atua, a wa tu umanuia, po oe mai tātou uma. Le aua una lele ie, ma le whamaone. I nā uru whale mai le fia o lau ari. A wāl tamai mā moe o lea tua fo. Nā te solo i sea fo i loi mata i o lātou mata. O lea ua whaatali mai lea tua i lana au auna, i lana lupe sa whaalele a wālo na finangalo ni lalangi nei. E toi whaafei loai, ma toi a watu a wā o ia lava. O le mā lo lea tua, lona na whanga. Amu ia e whanoa noa. A wai wha mawhana whanaina i nātou. Io e, se uku wha mawhana whana le mo i tātou. E lele, ai tuku ta mau ainga. Tuku so siam o le atua ma le manuia na sa tāpena ina. A wā le manuia o whanau, le manuia o ainga tā lofa. O wa tā lai anu Samoa. Sa'a ta mau ainga i Samoa, langa le upulea ta mātua, e teu le tupe pālangi i whatupe, ai teu le tupe Samoa lo na ainga. Lea, swata i ta inga le leilea, mo i tātou. O Yesu Keriso, o ia lea le lupe le atua na umai. O ia lava na umai au mai al whata i ta inga o le file mu, o le whialofani, o loto maulalo, o loto whamangalo, e tā pena i lo soifua ma lo tātou wola i whātai ta inga le leilea. Lea sa muli ele malu lea ma Mamea. E whai mo oe, whai mo au, whātani mai o tātou atua mo tātou uma pei o le whātani malanga mai. Tātou toi whaalele atua lana lupe. Pe a whai lea tātou te whaawa wina ngā ruenga le leilea. I le lumana. E whātau nuina le whina ngā lo le atua. Ai tātou te leo i ai. I ale malu. Pe a whai e ngata nā nei ko tae aore ta aunanga. Ia whaia mani while mu. Ono o Yesu. Amen. Tātou pese, sāni.
fai nga le tapo inga whaftai tele a pau mui o e tā la le avanua whaau. Tai le avanua wau mai. Ma te teitai ai. Lup whale le lar tatu a inga o matu i ngā venga. Mali e matai vai. Whaftai lau whaalo alo mo. Whaftai fo le tatu. Tāpua inga, kei logo pēnā whawhitai, whamalo si mai. Ia mai se wai mai le tāpua inga. Ia le leile tua. Tala mea whasea, solo se unga, mai se te fo ia ki maota malawa mai. O le atua tai malanga o ia lava. E uina se tai le tātou soifua. Te au i te au le neo langa. Ia le atua e langa. Le lei ai, mamanu ia. Tō mo le whamoe moe. Le aso a tae au. E siri le aso e oti ai. Nai do le aso e whanau mai ai. Ia vi ia le atua o le suhafa o Iesu. Amen. Le tātou whai usitala. Le atua wa maea le afiafi. O a talonga, o a fo i moli mau. Ia whai lea moi mātou, o lau lupe na whaalele wa toi fo i atu. Ai whai moi mātou o na sao ma o na tāua. Whau whai wa matiu te tau tua a inga o nu, ai mai se lava lau tala lele. Ia whamanuia lo lātou ma malu nei, pe ao ina tala mea whas. Se unga ai mai se ole, mātou mawhtanga te tala, ia pui e lau fio, fo lau ilangi malo lātou soifua. Tāra soifua le asfo tae au tue sauninga o le tamane, ia mātou whailoa iai lo wanga lelei. O le mātou te talo lea, ale manuia marifide e mua lau fio le atua le mātou tamā. Le alofa sisi ese o Yesu Keriso lo mātou li o le mātou whao. Mawhtanga whai pia ma oia ngangsa ia te mātou pe lava nei se ioi le whavavau lava. Amen. E ai le upo le akungu e fua le kai le kea e fua po i le kea i le ka. E mga kuala ale ko e kai ko se whamukalanga o le kako saunginga le piapingei. Ia e kaimi lava o le ala leo le ale ko ku mamao se whamukalanga o pa ia le maoka. Ia o le aka oko lava. E iai la ngonga o le awa kea lava le nganga ko i le kala le ia le anga pape mai o kako maku e kawama pa yo ainga e makau le kuon mronga fi ngalo. A bela o leo whakau vai whai ponga kau mamoli o lau sunga le kai mo le maloso a kau. Kusa e poi o le kako mafukanga nei ka au. Pa ia le au whai ngalwenga kofi le akua e sos whaka pai kaulanga. Mo li aku le nganga le whaka kele. Ka mamalo lo mangu malo o le nganga la vakasi. O le pa ia le valaulia ia i woma e masangi. Pa moli ale nganga le whaka kele. E le ngaka po i leo le kako ngu whaka lo kako ngu le pio swapa. Ia e ku mau lava malu le kako ngu sa po kingo o moli le nganga le whaka kele. O sa mo o poko poko. Mo moli le whaka o kusa le gai aso. Ia e ngā se mea lopa whakau wā. Ia e kusai o le gai aso e motaku au onga ia ale kua. Mo le kako pokalame pe amaia. Ia a moli aku le sa o le pionga ia le malu ilongo maoka i sipo. Ia olo iai le kau mapukanga i kua. Ia ale a moli mal kau mapukanga papengainga. Ia o ngā kako ka ape a kua ila ia lea malo upalalo. Ia e whapesi whamukalanga lau sunga le kai. Koe whakai aku le gea piaku. Ia kaua se mea lopa whakau wā. E uko e lau sa le gea piaku. O ia se vai. Ia la mo pionga swapa le malu. O lau ke kusi le uko e lau sa le gea piaku. Ia la maka ku i le ako luma lea lau sunga bisa. Papukai le su mai markala mai o. Au mongi la mo le wonga le kua. E mapa le koko le vai. Le su mai o lau sunga le patengai. Lau ke kusi le. Lau sunga papaia. Ia, o le papukai lava memoriaku. Lau ke kusi le. Lau ke papai la kuma ko. Lau sunga son, ya pakai aku, lau kebusi lah. Ngai kumai la.
le sunga pa pia ya patutua ko molia ku langa ngal pa kele pa ngo ingal ngai pia pia le ka ko mafukai mai le ke kusia aba ku ya patutua le ku mai ale ku bai ku ku na sa sa ko yai o le sunga pa pia ya potu la ko ya la ke kusila ya le pa pia malolo ya tua pa kai le pia ya la ke kusila ya tua la sunga la yopi ya ele kai ya pale le sumayo ya la ke kusila o ke ole yo o ka ko mapukai ma le piong al parkua ya lumanga ya la ko kusila ya le kama malolo mang malo ya keli ya ya pakai nge piapi chumai bakal mai op ya pamal mole ka se marca mapkanga pa pengaina ya lewo mai ka ko sawinga o ko kelo ka ko kala awa kulaba lo ka ko pakasiai mal parkua mai Australia ya ngaya ka pa o ya ula ale si ku sio pamal mole se pa ilo mai ya se si pa pe ngalo ko abai bai po ise ya sa pokingo la kuwa kwa ngai mingu ke se lua e abalava pe la ma pe kai mi wosola o lo kuri ka mo an ka ko kai mi ongol po kalamen pan bliu mele ala nga ya akwa kula bango sa pokingo o te whaatu lou lava le pa ia o le malu. O le ale o lava iai se wha matalanga. Pa ia ma mamalu o le nei pō. A wao pa ia mai le babau e o lava le wha babau. Ai ua la ngase leo sa fuatino. Ona o le la ngia o le afionga ia. O le afioanga o le suafa. Le fio lava leo suafa ia le malu ma le mamea. Malo la fale na toese. Suso ali ia la tai sa le ali. O le o mai la sa fuatino, e moli mai sa la tau mea alofa, a wale tu ua le malo le afionga le suafa. O le asa o tau sila il faiteu, le taimi o mua, ai fata si ai ma la tau mea alofa. E a fe fitu se la tala, pa ama lulu watu, o na ua pao le foa ia le atua, a ia alofangia le atua ta fimala le fainga malanga al fionga le suafa ai mai se ia maua ai ngana lua le fa ma fana ai mai se o le tina ma le lot ma le fana ai ia ola sa fuatino le lofa le atua fa fitai ia pa kai sa pokingo se ia o sai mai ia se ia ba ko mo le sa tambe mai se ia pa po mai ia wa ka pa ko pe ma kuri ka moe ya ongal po kalame family ale bakule sa suapa ya ko le po fa mo la ba ya ya ia fata si pe Yesu ba o e ta si a te o lau pele ia fato lupe o ia
Mole. Si alala mai lalo fa mole tato maftanga. Thank you. Get me out.